Þá er það box módelið sem er í raun, nú höfum við séð hvernig CSS svona lítur út og hvernig við tengjum við HTML og okkar. En nú byrjum við að sjá í raun hvernig förum við að láta þessi element sem við erum búin að skilgreina með HTML og okkar, taka á sig eitthvað form og þá kemur box módelið svona algjör grunnur í þessu. En box módelið lýsir því hvernig réttin box fyrir element eru mynduð. Þannig að við erum í raun með eitthvað element og við erum með eitthvað efni í því sem tekur eitthvað ákveðið pláss og það eru eitthvað ákveðna breidd og eitthvað ákveðna hæð. Síðan hefur við fyrir utan það eitthvað padding, síðan eitthvað border og síðan eitthvað margin. Þannig að þetta er box módelið. Það skilgreinir svona hvernig við getum látið breidd og átt við þessar stærðir. En það er nefnilega eitt sem er mikill lykill þegar maður er að byrja að nota og vinna í CSS er að allt saman, eiginlega allt í CSS er bara rétthent box. Þannig að við förum inn á einhvern vef eins og hlutum við sá í Sjó Allt eitthvað voðalega hægt í Chrome í dag Opnum hérna Slökum á þessu Þannig að svona frekar augljóst hér að þetta svona mikið af boxum þetta svolítið svona boxi þetta svolítið svona bara hérna CSS en nú ítum við hérna búin til nýjan gaur segjum bara universal selector sem segir bara öll element á allir síðunni samhverju eru þau ætla að fá sig þetta hérna þessa hérna skilgreiningu og það outline og outline er hérna leið til þess að búið til svona outline utanum element og við ætlum að segja bara 1 pixel solid black Já, okkur gerir þetta Þannig að núna sjáum við við erum komin með outline á öll element á síðunni og þá sjáum við að þetta allt bara einhver box út allt Þannig að hérna kannski flóknasta elementi hérna eru þessi viðburðir en þá sjáum við bara hérna þetta er eitthvað box með fyrirsögninni box með efninu fyrir þetta box með þessu, box með hérna alveg niður í hérna eitthvað date display start þetta eitthvað span hérna þetta eitthvað span þannig við sjáum bara að þetta allt bara að velja eitthvað og setja og vinna með þessi box jafnvel þó að sé einhverju hringir hérna þá eru hringirnir allir í einhverju boxi Þannig að þetta mjög svona gott svona fyrsta skref í svona mental modelinu fyrir CSS. Þetta allt bara í einhverjum boxum. Og box modelið sem sagt er þetta, þessi hlutir og við förum bara að vinna okkur inn á við. Margin er sem sagt ysta lagið og það er eitthvað, við skilgreinum einhverja lengd, per í raun, top, bottom, left eða right og þá færa þetta margin. Og við getum gert það sem sagt með þessum hérna eindum. Og þetta getur verið neikvað tala og það þýðir þá að við í raun tökum boxið og við drögum það til vinstri eða hægri upp eða niður eftir hvað neikvað tala segir okkur. Og þá erum við raun að eiga við staðsetninguna á elementinu innan einhvers hlutfall sem það í. Ef við setjum síðan vinstri og hægri margin sem auto, sem að leifir þá vafranum að reikna sjálfkrafa fyrir okkur hvar hversu háðu að vera þessi gildi þá verða þau þá gefa þau jafn mikið margin hvora megin og elementið liggur í miðjunni þannig getum við miðjað hluti síðan getum við verið með svona margin shorthand og þá eru fjórar tegundir þar sem þá að gefa öllu gildi sem top, bottom, left og right þá fer það bara svona gefa top og bottom eitthvað ákveðið og right og left eitthvað ákveðið gefa topp eitthvað ákveðið, rætt og lefta sama og bottom eitthvað ákveðið og svo skilgreina í raun öll sérstaklega. Þannig að þarna er í raun fjögur gildi sem að þessi margin eigindi getur tekið og eftir því hvað við sendum inn þá mismunandi hvað gildi verða. Síðan þegar við erum með þá eitthvað box og box út allt og tvö box leggjast upp í hvort annað og þau hafa bæði margin, þess að báður endarnir sem að snertast þá margin, þá kollapsa þau margin saman. Það er endar ekki alveg augljóst hvenær það gerist, en það getur gerst. Og þetta er þá alltaf lóðrétt margin, tveggja eða fleiri boxa,
Það er svolítið svona óintuitíft hvernig það getur gerst, en þegar maður lendir í því að er marginum hans er ekki jafn mikið og maður myndi vilja, þá er einhver collapsing margin í gangi og þá þarf maður bara skipta yfir í það og hugsa út frá því. Síðan á eftir margininu kemur border og það næst ysta lagboxins og þar getum við skilgreint þrjá hluti. Það þá width, style og color og það þá hversu breytt borderið og það getur verið oft bara 1 pixel og getur alveg verið bara 100 pixlar, þá það bara rosalega þykkt border. Style sem þá solid eða dotted eða dashed sem þá bara segir til hvernig það lítur út og svo liturinn á borderinum. Þannig að hérna getur við sagt með shorthand breytt stíl litur. Þetta verður þá eins og hérna 1 pixel af solid border í svörtum lit. Þetta hérna shorthand fyrir hex, fara nánar yfir það í kennslubókinni. Þannig að hérna getum við skoða hvað gerist með collapsing margins. Þannig að við erum með þrjár málskrinar. Ein þeirra með class more hérna, þannig við sjáum að hún að taka sér miklu meira margin. Og við skoðum hvernig við skilgreinum CSS hérna. Þannig að öll P fá 50 pixla margin, en P more á að fá margin bottom 100 pixla. Þannig að þá myndum við halda að það væri í raun P 50 hérna niður, 50 hérna upp, P hér 50 upp, 50 niður og þá væri í raun 100 niður og svo hérna væri þá 50 upp, þannig að hérna ætti vera milli 150. En þau kollapsa þessi hérna tvö hérna margin, þannig að marginni hérna fyrir neðan eru 100, en marginni hér og það hún fellur undir það, af því að það minna og bara meira, stærri talan gildir. Þannig það ekki 150 margin hérna milli, heldur það bara 100, bara stærri talan. Og Jú, það gerist þetta líka. Þannig að það ekki 100 á milli þeirra, heldur bara 50 á milli. Akkurat, það bara það meira svona pronounced hérna, þannig að stökk beint í það. Nei, þetta gerist nefnilega ekki alltaf. Þannig að við getum komið í veg fyrir þetta með því að til dæmis þetta, þú veist, núna gerist þetta ennþá, en ef að við setjum hvað var aftur léttasta leið til þess að að stóluðum við hvaða er sem að hérna, það eitthvað gildi sem maður setur en þá gerist þetta ekki en almennt gerist þetta þess að ef við erum með bara svona hluti sem að taka border eða margin á sig þannig að þá oft gott bara að vera svolítið agaður með það hvernig maður skilgreinir margin annarkvort setja það á alltaf bottom á öll element eða alltaf topp og þá minkar maður líkunar á því hvenær þetta gerist en síðan fyrir border þá erum við hérna með þess að skilgreiningu þar sem við erum að segja þetta tekur ykkur ákveðna breytt og ykkur ákveðna hæð og svo tekur það þessa einu pixla solid svörtu línu allt í kring nema á toppnum er ekkert, bara engin lína hún þriggja pixla þykk í botninum og hún dotted til vinstri og ef við förum sér og eigum eitthvað við þetta þá getum við stækkað eða minkað hérna stækkað þetta þá sjáum við betur hvað þetta dotted þýðir þetta eru bara bókstaflega punktar sem að ef ég held henni shift þá stækkaði þessi gildi alltaf 10 í einu annars sem 1 þannig get haldið inn í hérna og þá getum við sé hvernig þetta dotted línan verður svo getum við sé hérna ef við veljum ítum á kassan hérna þá getum við fá við color picker og þá getum við fara að velja okkur einhvern lit hvað eru fallegustu borderendir hérna og ef við ítum hérna þá getum við skipta á milli þannig núna erum við að skilgreina RGB lit þannig að þá getum við sé hvað er RGB gildi hérna og síðan yfir í HSL þannig að við erum að vinna með gildi hérna en síðan prósentur fyrir saturation og lightness og svo getum við átt við alfa gildið þá verður að erum gegnsætt Síðan fyrir innan borderið padding sem næst innsta lagið og það skilgreindi svo margin
Það sem að það raun ekki ystagildið og það hann efnið fyrir innan og borderið fyrir utan, þá raun hefur neikvætt gildi enga merkingu, þannig að það raun bara túlka sem 0. Og shortandið eins og á margin, þannig að við getum sagt padding og svo algjörð 1, 2, 3 eða 4 tölur. Padding fær bakgrunnslitin sem skilgreindur á hlutnum, þannig að það alveg sem við viljum að leifa boxi að anda, gefa því svona pláss, þá skilgreinum við padding, ef við viljum að það íti sér frá öðrum hlutum, þá skilgreinum við margin. En margin tekur ekki sérsagt lit elementsins. Og að lokum með sérsagt innst í boxinu hérna breiddin á því og það þá getum við skilgreint með width og height, hversu hátt og hversu breitt efnið á að vera. Og ef við notum hlutfallslega stærðir, eins og prósentur eða EM, þá erum við miðast það við, EM miðast við font size á elementinu ef það skilgreint, annars við fóraldrið. En síðan í raun, þegar við fyrir að vinna með CSS, þá erum við yfirleitt og reynum eins og við getum að skilgreina ekki fastar stærðir á height, af því að það mun í raun valda því að þegar að boxið minkar, þá hérna getum við lent í því að það einfaldlega hefur ekki pláss og þá flæðir efnið út úr boxinu. Þannig að hérna höfum við eitthvað box og skoðum hvernig það skilgreint hérna. Þannig að width á því 50%, það tekur 50% af foreldri sínu og foreldri þess í raun body sem þá í raun skilgreint hérna bara sem vafra gluggi minn. Þannig ef við setjum hérna og við förum að breyta því hversu mikið pláss við höfum, þá fer efnið að flæða út úr boxinu. Og það út af því að við erum að skilgreina fasta hæð hérna. En ef við bara leyfum efninu að flæða, sem svona eðli vefsins, það vill, efni vill flæða niður á við, þá í raun stækkar boxið bara, eða það síkkar eftir því sem að það þarf meira pláss fyrir efnið. Þannig að þannig erum við að sjá ástæður fyrir því hvernig hérna CSS awesome villan eða hérna kom er að hérna þá ertu með efni sem að með of löng orð sem fer út úr boxinu. Þannig að hérna það ítir sér bara út úr. Það kemur ekki nema við sérstaklega skilgreinu það. Sjá hann. Já, það vill, CSS vill vera, það vill brotna svona gracefully, þannig að það leyfir efnin að flæða út úr boxinu þannig að þú sjáir efnið. Segjum að vera eitthvað texti og ég get alltaf ekki bara lesið orð út af því að einhverju þetta vegna ég búin að stækka glugga minn eða ég á einhverju tæki sem var ekki gert ráð fyrir, þá svona frekar lélegt fail case að ég geti bara ekki lesið, þannig að það einn flæðir út fyrir. Já, og því að kannski ég sé þetta þegar það eru löng url í einhverjum útlitum og þau svona fara öll út fyrir eða bara langur texti, þetta svona mjög klassíst verkefni að eiga við. Við sjáum einmitt hvernig við setjum svona skrun hjól á eftir. En sem sagt, nú erum við þá komin með, búin að sjá fyrir hvað allir þessir partar standa á boxinu og þá er raun stærð boxins er þá reiknað í raun sem breiddin er þá allir vinstri og hægri hérna, skilgreiningarna sem við erum með plus síðan breiddin á efninu og hæðin er allar topp og bottom skilgreiningarnar plus hæðin á efninu. Þannig að í raun efnið okkar tekur eitthvað ákveðu pláss en síðan eru þessir auka skilgreiningar að stækka boxið aukalega. Og þetta getur maður lent í vandræðum, til dæmis eins og ég vill að boxið mitt taki hlutfallslega stærð, það á að vera 50% af glugganum, en ég vill síðan vera með 10 pixla margin í kring og 1 pixla af border eða 10 pixla padding inn í því. Og þá fyrir reikningin fyrir útreikningurinn að vera hjá okkur sagt, hérna hlutfallsleg stærð plus nákvæm stærð, hvað er 10% plus 1 pixel, og það er hægt reiknað út, það getur verið svolítið svona brass. Þannig að þá höfum við leiðir sem við sjáum eftir þessu til að reikna því, en
við getum líka sett fyrir boxin okkar þegar þau eru að stækka og minnka svona. Og þetta er þetta flæði rosalega mikið svona grundvöllurinn í þessu responsive öllu sem við förum í örugglega bara í næstu viku. Að hérna þá þurfum við þá getum við ekki gefið okkur einhverja ákveðna skjástærð. Ég veit ekkert í hversu stóru tæki þú munt skoða vefinn minn. Ég vil bara hann virki í öllum tækjum. Og þá þarf ég að hugsa bara að allt þarf að geta flætt ákveðið mikið. Og þá getum við takmarkað okkur við og sagt bara að það eru ákveðnir punktar þar sem að raun, þetta verður bara að hafa svona mikið pláss, annars lítur þetta bara skelfilega út. Eða þetta má ekki vera stærri en eitthvað ákveðið, af því þá er þetta raun, ólæsilegt eða eitthvað svoleiðis. Og þá getum við notað sagt, mean height og max height til að takmarka annarkvort aldrei má verða minna en einhver x sem þá einhver lengd eða má aldrei vera stærra og sama fyrir breiddina. Og síðan í raun til þess að geta breytt þessum reikni hérna reikning á því hversu stórt boxið, hversu mikið pláss það tekur, þá getum við breytt reiknimódelinu í gegnum eigindi sem heitir box sizing sem kom í CSS 3. Og það þá segir ef með sjálfgefna gildið content box þá allt saman tekið með reikninginu sem við sáum áðan. En við getum breytt því yfir að vera border box og þá fer það að haga sig svona eins og aðeins meira svona intuitíft. Þá aðeins margin og síðan breiddin tekin inn í og þá breiddin í raun innifelur í sér padding og border. Þannig að þá getum við átt við margin og padding sem eru þess svona innri, í innri part boxins en marginið ítir alltaf frá sér. Þannig að þá verður auðveldra fyrir okkur að raða saman svona boxum og gefa þeim í raun svona pláss inn í sér. Þannig að þá erum við með eitthvað hérna og þetta bara aftur hérna langflest í CSS rétthind box. Og þá það þessi hérna mynd. En skoðum hérna dæmi. Og þá erum við með nokkuð box. Við erum með eitthvað outer box og það eru eitthvað inner box. Og outer boxu okkar hérna með eitthvað ákveðna breidd, ákveði padding og ákveði border. Og svo hérna bakgrunn bara svo við sjáum hvað það Svo erum við með eitthvað inner box. Og það segir hérna width 100%, height 100 pixlar, padding 20 pixlar, 30 pixlar og svo eitthvað border. Þannig að út af því að við erum ekki að breyta box sizing hérna, þá flæðir þetta út fyrir út af því að við erum með þetta padding. Þannig að um leið að við tökum paddingið og borderið, þá sjáum við að það passar inn í foreldrið sitt, samkvæmt þessu. En um leið að við bætum öðru hvoru við, þá fyrir við að lendið í að sjá þetta, fá þetta overflow sem að gerast. Svo eru við hérna með þess að efni sem að passar í boxið sitt þá eru við með box sizing border box bara við það að setja það á þá breytum við útreikni reglunum í CSS og þá fer í raun margin aðeins tekið með reikningin en núna sagt, margin, padding og border tekið með reikningin þannig að það oft sem að maður setur þetta bara einfaldlega á mjög margar hluti þá getum við að nota þessu hérna universal selectorinn til þess að hjálpa sér að þurfa ekki að vera að hugsa svona mikið padding og border. Svo erum við hérna með box sem 100% breytt. Þannig að þá erum við með foreldri hérna sem með sem sagt, skilgreininga breytt og þá sjáum við eftir að div sjálfgefna gildi á því að taka upp allt lárétta pláss sem í boði og hérna þess að box sem þá með width 100% sem því að þá að boxið raun fyllir bara út í eins og það getur þannig að það sama hversu stóra lítill glugginn það fyllir bara út í hérna erum við séð með box sem með max width þannig að þá sjáum við að það flæðir upp að 500 pixlum en annars og þá stoppar það annars það bara eins mikið og hægt hérna það efni sem í boxi sem aldrei breiðar en 800 pixlar og aldrei minna en 400 þannig að þá erum við komin með eitthvað bil sem við að segja að boxi okkar getur byrst á þannig að með því að nota þetta þá getur við skilgreint eitthvað sem að lítur vel út en þannig að þurfum við samt að hugsa hvað gerist þegar við erum í minna en 500-400 pixlum þá hugsaðlega getum við verið að breyta layoutinu á síðan okkar sem gefur þessu boxi þá meira pláss til að byrstast í Og síðan að lokum erum við með hérna eitthvað
relativt box, það sem við erum í raun með ytra boxið 25 rem sem þá í raun að horfa á stærð hérna á fontsæsinu. Ef við stækkum fontsæsi hér þá erum við að stækka ekki bara efnið heldur líka boxið sjálft. Þannig að þetta hérna box helst jafnbreytt en boxið fyrir neðan að stækka eftir því sem að þessa fontsæs stærri. Þannig að þetta í raun alltaf margfalda þá með þessari tölu hérna sem að 25 sinnum hérna breiddin sem við erum að vinna með.